Kaseina dan u ahile, kaloipa Jojon hi Covenant Children's Home a pat a kala umpi, ala kihesa kahiuva. Kum bangja tem Covenant Children's Home kataisan nungun kala kimu tapouva. Khatvei tu kana sepnau khun na kasep lai in ahunga, a condition ahilouleh adinmun ho ala kihesa kahi jeh un, ahipoi Jon jin kakingin hung semin na kasep thei chan chan, kanek le nen la tin, kangol le la ngol ding ahi tin, tichun kala ki enkol tou u. Ti kasep jing lai u chun, jani in nitak lama nasep hai ding kona go hung juk jeh in nasem hai in kaum u. Ahile ama le ka room sunga tui ho hung lut phatin eitaisan ngam poi. Tichu kaum jing lai un ka farm u kava ga le chuk le tui in tok dingin ahung kisak phatin, Jon, farm a khu ilakdoh thei teng teng va ladoh hite o kati, kapui suka. Kaneo in kache u, pakhat kaladoh man u. Ahile pan pakhat kavak tu kit got le katu man talou jeh in ama ka retaining wall bolna chung u chu pang gel kahi jeh un, Jon nang jeh kha la man te kati le, avak mat ahile, amat toh khat amat jo le ajo lou kiton chun khat ahung taisuk kit phatin, tui in ahung tosuk kit phatin, ana sep ding ahilouleh a farm a chu atha it talou na lamin tihin ahung chan khel kha. Jan nitak a kipat hi henlang, tuni jingkal an nek ma teng a, ahilouleh tuchan a eila boipi ho philanthropic organization jat chom chom, amin phakhel kileng le, hilou chun loi le pai, kaloipa ahilouleh jeh kana sepna chung, kavangsetna chung u tha le jung hung senga eikithopi ho cheng chung in le tuni hun in jeh news te mangcha hin kipa thu kahung gen a. Alung akipu mase tomngai eisopi a, pan eilakpi a, kaloipa hi kei gol a anu apan aumpi talou ti hi gen mai ing katin, kagensetna ahipoi. Aphat ding kala doi jeh a kala etkol tou. Khamthei, ju le sa ala kichem kha, igol in poi lamang himaleh, mihem te hin isetna teu hi imudan a ahilouleh kipampaina neilouvin, kaloipa hi lungset tak mai in kilom tak a koidoh thei ahi theina dingin pan eilakpi a, eiholdohpi dingin kakinga nasem ahina dol in kahung don a. Jilou a chun Covenant Children's Home a sun le jan a an nekhom, kong khat sokhom kahina dol u. Asopipa gol a kakigel a, ama le kasopipa gol a kakigel jeh in, tuni hin ala en jouse, pan eilakpi dingin kahung don a. Hichu kavak gen thei hi o, kakipah e.